zoo tag nrho rau ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa mov tib tshua sawv daws na. Ntawm no yog ib pab tub hluas uas xov xwm kub mus ntes tau ib tug nas kos nyob rau puag pem hav zoov na. Xws li tus nas kos no kuj loj kawg kiag li thiab na. Kuv kuj yog ib tug tub hluas uas loj thiab siab tshaj plaws li, kuv txhais taw mas muaj nkaus 2 kis lus kiag ntawd na, tiam sis mas tus nas kos no ces loj nkaus kuv txhais taw thiab na. Ok, kuv kuj yog ib tug uas keej tshaj plaws thiab, nas kos los kuj yog ib tug keej tshaj thiab na. Qhov ntawm no los kuj yog ob tug tub hluas keej tshaj plaws na. Peb yuav los ua nas kos no na, es nej sim xauj qab taug lw saib yom, hais tias nej tus nquas saib no los saib, tsis nquas saib no los tawm tau mus na, tsis yog txwv thiab tsis tas nej. Tam sim no peb tab tom muab tus nas kos coj los ntog na, coj los ntog ces peb yuav ua mov noj na. Ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa txhua leej txhua tus na, tsoom phooj ywg siab zoo txhua leej txhua tus na, yog hais tias nej tau nrog peb ua ke ces peb noj no na. Haus cawv ntag na, hmo no peb ob peb tus no na. Yog hais tias nyob ze tsev thiab mas nqa los tsev nrog cov phooj ywg uas nyob nkaum zos haus cawv ntag na. Tiam sis mas nyob tsis ze tsev na yom, nyob tsis ze tsev ces nyob deb deb thiab ces peb ob peb tus ua noj xwb los kuj tsis ua cas, peb ob peb tus kuj yog peb tus hluas thiab zoo hais lus kawg li thiab. Ces peb yuav ua noj na, tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus na. Peb yog ib tug tib neeg mas peb muaj nqaij muaj ntau muaj tsawg los peb sawv daws ua ke ua, ua ke noj, ib tug noj ib txhais na, txhob ua neeg qia dub os. Xws li ua ib tug tib neeg no ces koj yog muaj ib daim nqaij ces koj pub luag noj ces muaj txiaj muaj ntsig, ho yog koj muaj noj tag koj ib leeg xwb ces koj noj tag ces koj rov qab tshaib dua na, ces kuj tas dawb lawm xwb. Yog tias koj pub luag noj ces nws muaj txiaj muaj ntsig, luag yuav nco koj tus txiaj tus ntsig mus rau yav tom qab na. Ces qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa hais tias peb tsis txhob xyaum ua neeg qia dub thiab. Ua tus tib neeg no mas qia dub los kuj tsis muaj qab hau li. Ces qia dub yog yus qia dub rau yus tus kheej xwb, tsis yog qia dub rau lwm tus. Lwm zaus luag muaj mas luag tsis hu yus noj thiab. Thiab tej zaum luag muaj noj mas luag ho yam muaj loj dua kav, luag twb tsis nyiam hu yus li vim tias yus yog ib tug neeg qia dub heev. Ces yus yuav tsum ua ib tug neeg uas siab ncaj siab zoo li ntawd no na. Li ntawd, tos ntsis siav rau peb sawv daws mam noj ua ke na. No na, hais cas no? Siav lawm, noj mov ntej tso peb. Zoo siab kawg li. Noj, tag cov hnyuv ua ntej na, noj cov hnyuv na. Tsoom phooj ywg na, cov hluas nrog peb noj na. Roj na, roj. Ntxim noj kawg kiag li na. Saib na, li no no na, coob kawg kiag li xwb na. Ntshe peb plaub tus no yuav aws tsis tas na. Txhais tes thiab. Ub, ntxim noj kawg li na. Qhov hais mov rau peb noj na. Txhob xav cas na. Twb yog hais tias yuav qhia nej hais tias peb tau noj li cas thiab na. Nej niam xov xwm Nyab Laj 30 xyoo nws ho puas txawj mus yos hav zoov thiab no na. Nej niam xov xwm Nyab Laj 30 xyoo ces qhov nws ros ces yog noj nqaij nas ros ntag na. Thiab qhov nws ntse, nws tawm tsam ua cov niag Hmoob Meskas ntshai tag ces kuj hais lus dev lus npua ces yog noj nas tsuag rho lawm ua li hlob li nyuj hais ces thiaj li hais lus yam uas tsis paub txaj muag kiag li thiab. Qab dhau lawm na. Li ntawd na. Tej zaum yog tias tau no ces los txog tsev no ces kuv mam hu xov tooj rau dej tuaj nrog peb noj na.